Welcome back to the YouTube channel Malawi. Cameras basi tilongosolane kupang'ono nkhani yokhuzana ndi ku Mali. Just tingopanga understand kuti chikuchitika njani ku dziko la Mali. So Mali ndi dziko ndithu lalikulu kwambiri. Mali ndi dziko lalikulu. Yeah, ngakhale kuti kuli anthu ochepa but not five anthu okwana 24 million. Okay, most 25 million. So, anyway, Mali ndi dziko limene ndithu kuli chipwirikiti pano, kuli chipwirikiti chopsa kwambiri. Yeah, kuli anthu zimene zikufuna ndithu kulanda boma. Komano kuti timvane bwinobwino nkhani mwamvera pa kungoyamba panopa ndoti simumvasa bwino kuti kuti chichitika njani. Akumenyana akutere. Komano nkhani chimukayambira poyambirira mzero okay, kodi nkhani koyambira pa paet okay tabwino apa taimvetsa bwinobwino. So, tiyamveni ndithu kumayambiriro kwenikweni. Dziko limeneli linapangidwa colonized by France. Dziko li ndithu analipanga colonize. Tikamati colonize ndi kuti yani? Colonize sonse kuno kuti kuwapanga wanthu aja kuti inuyo muzikhala ngati ifeyo mmene ife tikufunira. Tikupangani colonize. Inuyo wani zovala muzivala za ife zimene ife tizipanga introduce. Okay, awapeza anthu akwapeza ku Africa kuti muzivala zimene tifuna ifeyo muzivala chiyankhulo muziyankhula chathu French ka ku parliament kakuti ndi zochitika zanu so zikhala ngati za like inuyo zanuzo zisiyeni nzopanda ntchito kwenikweni chifukwa ndikuti simuli civilized ndinu achi midzi koma mukakhala ngati zimene ife tikufuna ifeyo kuti inuyo mukhale inuyo chomwe ife tikufuna apane kuti timvana amene popo kupanda kuti tiyambana imene machedwa kuti colonization. So anthu amenera kusiya zonse zimene apange kumwamba kutsatira za iwo tsopano. So tinakapaka zikhuza ndizi colonization kuti azungu anagawikana pangati ena amakhala mudziko momwemo, you understand. Ndikuma zuza anthu kumawalimitsa minda something like that. So chimodzimodzi ku Malawi kunaliso achizungu mziyankho achizungu choncho muzivala za ife nde amene wawo mwachidule timati atsamunda ndi pamakhala ndithu dziko lililonse pamapezeka nthu amati pali Independence Day ndi tsiku makamaka la ufulu limene anthu alandira ufulu kwathamangisa atsamunda aja ku Malawi lilipo, ku France kuli maiko almost maiko ambiri, even ku India kumene maiko ambiri kuna dzadza basi azungu ena ma French ena anapanga colonize ku Mozambique wamandana ma Portuguese pachana gawana Africa icha chabwino pamene tikumvana bwino. So ku France anthu amene kuji ku Mali anapangidwa colonized ndi ma France awa. So kumayenda bwino. So ufulu timanena kuti okay tandira ufulu maujina achokapo anthu achimakamaka kuti ufuluja zimangokhala ngati kuti angotisiya kuti okay chabwino basi ife tikutuluka mu dziko moja. Koma anthu aja mphamvu zawo zimakhala zilipobe, you understand. Imene ndi step ya anangochoka cha basi kungochoka okay chapchapa tachoka tapita kwathu eniyo basi khala ndi ufulu. Koma ufuluja kwenikweni si ufulu weniweni ayi foti anthu aja zinthu zambiri amakhala apangabe control. Maminerals odi bwino umene icho chathu choncho muzipanga izi chiyankho chanu ndichi ku skulu muziphunzira muchizungu kapena muziphunzira mu French choncho ndi zinthu zija zilipobe pali stage dakalipobe nthu mubongo sitinachokebe yayi ngakhale kuti azungu anachokapo yayi. So stage imene iso ndi inaso. So stage yoyamba inatha imene mazungu zomazuza anthu makuti chinatha. Koma still mu stage number 2 iso tikuti still we are still under colonized, okay, under colonization tuli still ndithu komano imene kuti uzindikire ndokuti after zofunika kuzindikira kwenikweni kupanga chibwana even anthu ambiri samadziwabe kuti still ali colonized. Zomati tikana kwa azungu pang'ono ngati muli mademo tikanena kwa azungu still ube mudakalibe umukapolo mwe uja under the bondage ukapolo mwe uja ndomecho zachizungu zimene ndudu still ube mudakalibe muti. So generation yathu ikudzuka
kudzuka kumene generation yathu ikudzuka tili ndi anthu ngati achina Ibrahim Traore amene afuna completely kuchokera la ife tiwoneka zoti still azungu bawati atiponderezani kuti pasa zingongole zambiri kumatitere kumatizusaso mutere basi musanalipire iyo kenako izo mati tizikupasani ngati mufuna maila v sainani apa mutipase access kuma minerals athu umene uja ndi ukapolo umene ukamba pano apo. You understand? So ndalongosa ma stage ose pano pacha. So ejina kuli maiko awa ku Sahel region kuna jina Ibrahim Traore, kuna jina Niger, dziko so limenelo kuliso ndekuli Mali mpaka anapanga alliance maiko atatu amene wawo anapanga alliance 40 yowa anakwantisa sopano kungwathamangisazo ngwachita chokani I think kazipita ni wano mabase also ma French anaisoni ma France anaisoni mabase even ma military bases, okay, maiko maomo athamangitsa ndikwa ngwa chotsama mene mucha maiko mucha. So ndikumamba no mazila mulila okay ma minerals awo ndikumapanga deal ndi amene wakwafuna. So chabwino tijoka ku Mali, okay, tijoke ku Burkina Faso ku Niger tendifeni ku Mali. So Mali mu 2020 kuli president umene kundithu amene anali sirikali iye zina kanali Goita, Assimi Goita. So iye uja atafika ponena kuti okay anapanga sirikali ana tsogolera gulu nkulanda boma, okay, kozera gulu amajekere nusumukutha yayi yamkani mzipita ngwathamangitsa. So sibanile chikachino kuti sirikali ameneyo Goita anasankha Ndau ndi Owen wina akhale president wina akhale prime minister mongodikirira chabe, okay. Then anthu aja anapanga reshuffle cabinet yejo samuza sirikali amene oyang'anira zachachanayo amene anatsogolera kulanda bomayo, okay. So atanozuti anthu ndimwatumba kwambiri simunganduzene ndewasita nachotsa kuti ndochosana after miezi yochepaso ndochosana basi ndakhala president ineyo yenkuzika pa president, okay, mwera alibiso vice pakatali panthu kwenda pano Goita Assimi. So iye uja anazati ineyo tipaga zisankho musachedwa musadandaule ya zisankho tipanga tumusachedwa anthu amadika okay zisankho apa tipanga musachedwa omwewo zisankho tipanga osataniso osapanga vice president kulibe yengokhala basi nduma yendesa dziko licha la Mali tukamba nkhani pano ya Mali yete chabwino. Asikala base ya military base ya France anawuza kuti akula nyamukani mzipita ndinu makape kwambiri makape basi anthu ananyamuka asikala French aja basi khangala dula they have cut ties, you know, ndi France kuti basi you know ife mulonda joka basi bekhala. So waje kumakhalabe so the same things zimezichitika ku Mali ku Burkina Faso kwathamangisa moja kuti basi fete tisankha anthu athu amene tizipanga nawo deal. So Mali inasankha to Russia kuti Russia amene inuso to tithaupanga business. So iwaje nasankha kuti at least motha umati kubwera kumanga base yanu ndi kuma train asika yathu then muzithandiza zinthu zina ifeso tuzithandiza zinthu zina mathandizana ngati you know pena Russia ifuna ati basi niko ni uranium akabasa amuko okay no so basa niko nizi abasa ma drone abasa zida abasa you know something like that ka business kayo nchondeto. So anabanga migwizo ndi dziko la Russia kenako still ube anthu amene wamaka especially ngati awawa ku maiko aku Sahel awa Burkina Faso, Niger, Mali ndi manebaze amene wasensi kungolanda ndithu maboma aja amakumana ndi vuto lokhuza ndi zigawenga and zigawenga zimene zizi zimazitcha kuti izozo akuti za Chisilamu, you understand. So anyway iyo tikamba koma ndifati kambira special za kumene kumali kutsopano kumali kuli gulu lake limachita kuti JNIM
Jenim. Gulu limene lili ndi mwana wa gulu la Al-Qaeda. Mukudziwa kale kuti Al-Qaeda anayipanga ndani? Ndi ma Americans. Anayipanga gulu limene anayipanga ma Americans and limagwiritsidwa ntchito ndi anthu ambiri. Achina France, achina Israeli amagwiritsidwa ntchito gulu limene lili. Al-Qaeda icha. Inapangidwa kale nthawi imene yafuna kupanga kulimbana ndi Soviet Union. Okay? Russia imene nthawi imeneyo. So gulu limene chalo lili ndi mwana wake timati JNIM kumali kumeneko. Mwanayu nthawi imeneyo amakhala kuti akulimba nawo papa. Okay? Abwera alimba nawo ndomwe amene mavuto kuti ku Burkina Faso, ku Niger, mavuto ziganga zomwezi. Even ku Nigeria mavuto ngala amene wawa ndi amene ndithu kumachitika. Koma no this time kuyamba pa 25 April mwezi wathawu 25 April musunge date limeneyo. Mpamene zinapeza kunzo kuti gulu limene lili linabwera ndi mkokomo kwambiri, mwamphamvu kwambiri. Okay? Mwamphamvu kwambiri. Ndikuwagwirizana ndi gulu lina la mkati la mumali limachitwa kuti FLA. Gulu limene lili ndi timati maseparatist. Okay, gulu lino lufuna dziko lawo. Mumali momwemo lufuna dziko lawo. Ifeso tufuna kandi dziko lathu makuti 24 million. Also dziko la mali momwemo also akhaye dziko lawo. Anyway, mali ndi ikulu kwambiri. So gulu limene lili like out of nowhere anangozindikira gulu la la Jenim la mwana wa Al-Qaeda uja wagwiza ndi gulu ili likufuna dziko lawoli. Ndikuphatikizana anthu aja. Ndikuphatikizana koma nkupeza ali ndi zopya. Koma ndikupeza kuti iwaja nkuyamba kuphaphalitsa kufuna kulanda boma. Kati mucha mu dziko la mali licha. So timvesesane kai apa. Gulu lili la Al-Qaeda li mwana wa Al-Qaeda yu, okay, Jenim amene amalipanga sponsor, amene amalipasa ndalama zida chani ndi France. So France yo ndime yathamangisidwa mucha mu dziko la maliyo. So nthawi imene France like imangorenga zinthu mene maminerals kongo talipasani maminerals mene nkomabwerade. So pano basi like network inaduka. Okay? Dziko analinyamata. So akumapanga sponsor magulu amene wawo athandiza ndalama kuti alande boma licha. Kuti abwereso mwachikale. The same way zimene zimachitika ku Burkina Faso. Chifukwa Burkina Faso pano pakati pano bangarali ndi vuto akungolimba ndi zifamba basi. Zifamba zimene amazithandiza ndani? Amene amazithandiza ndi azungu. Okay? Why? Chifukwa kumene sikutuluka one kuli uranium, kuli minerals, gold, zonsezi zili kumene koko. So anthu sakuzipeza so mopheka ngati me ametingole sakuzipeza complete sakuzipeza. Okay? Kulibe zoti kubera kauni midzi mwanu mukubera ndege yonika kulibe zimenzo kulibe zinatha mangisa athu acha. So zapeza kuti gulu limene lili lina peza kuti ndi mphamvu zakezo linapita ndikupha Minister of Defense tinakamba sasa Sadio Minister of Defense wa ujino umene ku dziko la Mali kumupha ndikupeza kuona kuti madera ena komanso capital city ndikuyilanda is under total siege. Capital city ya ku Mali kuyilanda akumachinga ndikuma mafuta kwa zoti salowa kuno. You understand? Mali tumene ku capital city. Capital city ya Mali ndi Bamako. So akumachinga kuti apatachinga basi simbwesa ka mafuta ka chani zoyenera kudusa akumakaniza anthu acha. Iwo kamawamva bwino zankhula zawo ifeyo tufati khazikise ulamuliro wa Islamu munomu makuti actually it's just ndi nonsense okhaokha and sikudusa zimene zachitika. Angogwiritsidwa ntchito ndi ma French akakhaura akwanisa kulanda muja mudzaona bwino kuti chizachitika njani. So ananda ndi 2 madula okana 5
panaso dwalina kuchira kuti Kidali kumene kuchako kumene kunaliso magulu a ngati barracks ina base ina ya Russia imene anthu anawapeza umene kuchako anapanga ambush kumene kucha kenako ndikupanga negotiate anthu asilikali ku Russia chomwe kucha kumene kucha ndikusalenda kuti basi it's fine pasane mabomba ababa yayi ife tinyamuka mautendere ino basi asilikali ku Russia kulani kunyamuka pautali chabwino koma still ngakhale izizi kuchitika Russia ikumathandizira kupanga strike ma air strike like kwapeza anthu aja zigawenga isobano. By the way, zigawenga izi zimekunoza za JNIM JNIM zinapangwa declared anazilengeza kuti okay analengeza international analengeza kuti awani zigawenga ndithu. Okay? Komano chodabwisa chino kuti anthu amene wawa akama cholidwa ngati kuma ukamaona news za ku France. Anthu akamachulidwa sakumachula kuti ma terrorist mina amachula ngati anthu anacha. Kuti ma terrorist awa kumachula ngati nduthi mina basi ndi anthu oti I don't know. Akuma nangasi ndi anthu awo. Sakumachula kuti ndizigawenga yayi. Akumachula so mwalemekeza. You see? Ndaka mafalisa sombili zoti hayi boma la gwa chanchani. Officially boma silinagwe la kumali, boma la kumali silinagwe lidakali intact. Koma situation very critical, fragile. Situation kumali sili bwino kwambiri. Right? Madala 5 alandidwa ndi anyapapi amenewa, anyapapi. Okay? Kutaka wino agandi kumbomola wiki. Okay, amenewa alandidwa limene lili and madalaso inaso kukidali iko ndikumeti makamba za Russia za Russia koma still be akulimba chifanira kuti one pakwapezeka ma air strikes Russia yumaponya tu ngamba pamene aja wanu si ankhanjinga za moro basi akatero basi ifeyo tikavuna ulamulo wa Islamu munomwe bla bla wa sharia bla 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 bla. Actually it's just nonsense. And the alliance imene apanga pachatapanga Mali, Niger komanso Chanish Burkina Faso anapanga alliance AES Alliance of Sahel Region. Burkina Faso imarumiza asilikali, Niger komanso imarumiza asilikali so chimodzimodzi kudziko lija la Mali kukathandizira pamene kucha. That's why amene maka akulimba komabe boma likumana kuti no actually situation ili under control. Ngakhale kuti independent reports kapena research ofufuza independent akumaonabe kuti situation ndithu sili bwino famadela ena ndithu akhangara alandidwa. So iyo ndi nkhani ya kumali imene lili koma still boma ndithu siutila agwa lidakalipo ndithu and they are fighting. Okay, akumenyana ndithu Russia komanso Burkina Faso ndi Niger ikuthandizira kumene kuchako kuona kuti pange bwanji kutsogoloko koma situation ndi mmene ilili ku dziko lija la Mali. So guys, nkhani ndithu ndi imeneyo. Thank you so much. Malawi and cameras.